Lâret 'moa 'mo ket ha ne oan ket o farsal. Klask a ran goût petra c'hoarvez en afer-mañ, Gina. Tra ken. Petra c'hallan ober? Ma c'haredig, e divarvel dec'h ha zonk e benn da gaout keloù. Vit ho kwaz laboure Jason bloaz zo c'hoazh, Intron Rose. Ouian ket piv eo. Ur c'hwip a live izel 'oa ho tad. Roit da grediñ oa ur gwaz-tre. Gwir a-walc'h emiche gellet. Komz eus an traoù-se dit kalz kalz abretoc'h. Ya, dav din diwall. Tud all c'hall bezañ war hon lerc'h. Anv an den bet gistot. Traezhe. Chadenn tad. Ela, sell, me c'hoarzho ai. C'hoari a ra, c'hoarzhal. War-gil ouzh ar voger, bremañ! Alc'hwezhioù! Ne c'houlenn ket miret ar geiel. Pa vo ar c'houlz kaset anezhi ganin. Da c'hortoz, douchez ket anezhi ken. Vo ket gwall dretet gaden. Klebrez! Ret vije din tennañ. Skarzhañ ar geiel. Ya, sur on mamm, o gwir chañs. Ya. Ya. Keno. An deus tota. Ni! Ni! Ur c'horf marv zo! Ar c'hontaouer 'noa prometet kasfe keloù digwener. Kaozeet 'vo benzen, kroget 'vo ganti da heul. Galvit ma vo goulennoù all, Tracy. Ren ar c'harrdi a rit? Ma euredit d'un hor a labour pa ra ket Stevie ken, anat. Deuit 'barzh. Daouarc'h, hañ. Talvrafe zo bet lakaet harz war un bennaket 'benn ar fin. N'eus ket. Den ebet siwazh. Korf ar vaouez zo bet kavet 'ba c'hoajoù, hervez 'vefe bet stoket anezhi gant ar c'harr. Ha petra? Douglas Rose Motors 'noa gwerzhet ar c'harr. N'a ket. Miso a i marvet. Rok ma var festivi. Ouiomp ket c'hoazh blam da beta e bet lac'het o koaz intron Roz, na perak oa Stevie, war e vag kuzhet o tastum kalzig a arc'hant. Amzer pet ur seurt trev neuze en ho purev. Sevel ur bern istorioù war benn an dud e-giz-se. C'haller soñjal anvez Stevie ar vaouez. Blam. Kit. Kavet hon eus ADN Stevie, didan e rivinoù. Godraer veze feurmet un ti gant Stevie e krec'h ar run. Kaisur e veve ar vaouez ennañ. Marteze poa gouvet. Gouvet poa diouti. Ha peus ket a vezh o lâr se. Intron Roz. C'hwi aze zo sañset klask ha kavet an neb n'oa lâret Stevie e-lec'h dont da lousaat an homme gwaz. Ket a gaozeal ganti. Ha lâret petra? Ouian ket hat. Ruby, ket da c'hoari. Petra soñj gantañ? Stevie nije bet ur wreg all, giz noa Douglas? Den ebet ne oar petra soñjal. Deuet omp abalamour da se. N'en doa ket Stevie ur vestrez. Ma nije graet ur sell deus ur vaouez all, me 'mije gouvezet. Stevie ha me ne oamp ket met 15 vloaz pa oamp krog da garet an eil egile. Ne oa mann sekred betrezomp gaou bet ha rannet pep tra. Ezhomm hon do da furchal e bellgomzer, urzhiataer. Vo ket kavet liamm bet enne gant ar vaouez-se, goût a ouiañ. Ha Stevie oa ket parfet, Gina. Met karet 'rey ac'hanon. O tont d'ar burev 'maomp bremañ. Kas 'ne da zielfennañ ha bet sur e vin e penn ar roll. Keno. Un dra n'a ket? Ah, kavet eo bet an alc'hwezhioù bet laeret e kleub ar mor en noz all. Penaos eo bet? Sur 'to ket ur gartenn Nedeleg. Linda. Rez ket bil. Foxton. Biskoazh ma bevet pell deus du-mañ. Hag e-giz-se kresko. Ar plac'h all e la sur on deus ur perzh ne choaz. Biskoazh. Perak 'meus ket taolet muioc'h a evezh? Da oa din gouzout e kollfeen da heul marv Liz. Ma, ma troio da fall Rai ket. E-unan vo, n'anavezo den ebet. Linda, war netra e dorrez da benn. Met gouzout a rez Oh, met netra. Selaou. Digarez eus da labourat. Ba ur c'horn all deus ar vro, petra na displeget dit-te? Ur wech kempouez, muioc'h moniz, tri bloavezh batisimian poent kaout ur gevrad well. Aet eo kuit ken fonnus ivez. Ben ar c'hoazh e krogo. N'eo ket deut d'am gwelet memes. Pellgomzet 'neus? Kuita? Tapout an tren o d'ober. Sam zo entanet hardik al labour-se ka cheñch lec'h. Bez omp plijet bras evitañ. Da blec'h resis n'oa lâret e c'hafe? Folkestone. Hervez vo digoret ur stal nevez gant Simiaz. Int deus tud eno. Prest da grogiñ ganti diouzhtu. Folkestone. Gredan ket se ivez. Sell. E bellgomzer da vamm 'oar ket. Re nec'het e vije. Te oar petra c'hoarvez? Ouian ket. Kaset n'eus traoù gantañ? Giz ur presig e gambr stard e lâret. N'eo ket dav ober bilo. Marteze e rafemp evit mann. Ya, posubl eo. Kas a rin keloù tuchant. E velo. Petra? Aet e velo gantañ. Ac'hanta. Ya, gall a rafen kaout titour war ur greizenn skignañ 'ba Folkestone, mar plij. Ha gwell a ran, ma. Roet oa bet din da grediñ e oa. Ha ne vefen e pell? Ok, komprenet eo kenañ. Mat eo. C'hanta, c'hoari 'ra? Ya, aet Sam kuit alemañ ha ma... Ma mamm a zo pennfollet. Gra un dra 'vidon, kev war-lerc'h tud an dielfennañ, alc'hwezhioù kleub ar mor zo gante pell zo, disoc'hoù c'houlan kaout. Lâr dezhe mamm c'hay mat gant da vreur, bras eo. Anta, enseller Roberts. Petra? Piv oc'h? Gortozit 'ta. Piv oc'h-c'hwi? Selaouit ac'hanon 'ta. Bellgomzit ket din ken. Prest da vont, Kezig? Ya, 'benn nebeut. Goude ar c'houlz ma oa bet gwelet ur geiel d'an noz ma oa bet laeret kef kleub ar mor, klaskomp kavet ar gwaz hag ar plac'h kablus. Ha bremañ hon eus kalzik a roudoù bizied war an alc'hwezhioù kavet. Lod anezhe zo splann re un bennak zo war hom renabloù dija. Ella Simmons, bet harzet gwech an amzer 'vit torfedoù bihan. Ya, douetañs 'm eus 'c'hallfe ul laerez bet harzet da ziveilhañ evit ur re bazeier 'doa kemeret ur perzh war muntr Stevie Rose. Ga Ella 'vimp kap da vont war roud ar paotr. Ella zo bet klañv a spered 'baoe ma oa bihan. Aes 'oa he bezañ hoal war ar plac'h ha p'emañ kaerosoc'h 'maez ar jeu c'haller soñjal n'eus omp gwazh kavet kerkent ur c'homper enni. Neuze, kavet Ella, a dalv kavet an arm, ha muioc'h a bouez, c'hallfe tavezout kavet ar gwaz ragati. Komzet 'toa gant Ella Simmons d'an deiz goude al laeroñsi? Ya. Blam? 'Toa ket bet diskred? Nann. Kendrec'het oamp bet ganti. Goût a rez pelec'h 'mañ? Emañ 'deus ket an disterañ soñj. Pelec'h 'toa gwelet anezhi? Blam? Ba, ba pelec'h 'toa te kavet anezhi? A-bouez marteze. N'eo ket adlenn da notennoù, kenkas. Ya. Ale 'ta, Sam. E pelec'h 'maout? Itron, amañ 'maoc'h, mat eus ganeoc'h? Hag en evezh. War ar c'horf bet kavet deus beure? Kaset da Wenseller da Groezero, Stevie Rose feurme un ti eno, ken met an ien. Ar vaouez veve du-hont. C'haller soñjal marteze war. Ya, deskrivet eo bet hi ha kavet un ozhac'h n'eus bet anvet anezhi. O lâret oa eñ kouezhet àr ar boutin ha Hag un kaset anv ganti zo d'ar bet gêr. roet. Lindita, pouez-mouezh estren. Reter Europa? Jessica deus keñveriet e anv gant re Ombrol. An dielfennourien a glask ADN er ruz-muzelloù a oa en ti. Mat eo, kasit keloù din ingal. Hag e rin, itron. Kaven ba Tirana da sikour deomp. Ha goul gante klask roud diouti ha marteze vo kavet war renabl an dud aet diwar wel. Lâret 'moa dihan da bellgomz din. Peus ket kavet lazer TV c'hoazh? Petra 'ouiit va... Ur bern bern traoù vihan. Pelec'h 'maoc'h? Ur flik kaoc'h. Te. Ben ar fin? Petra c'houlez? Kaozeal un tamm. Amzer 'meus ket evit ar c'hoari brein, petra faot dit? Niverenn an Itron Roberts? Kaozean ket eus da vamm. N'a ket mat ganit. Ganit n'a ket mat. Ur wreg, bugale, un ti nevez, ur pezh karrdi. Ur gwir waz drouk, Karl. Fouzh ar boliserez keit mamm a ris 'ba 'n toull-bac'h. A-du da gaozeal aze? Tadig, tadig, gra unan all. Petra eo hemañ? Ur c'hrokodil. Ariout? Ya. Mat vo va, gwarezet vi ganin. Tu zo din klask ivez? Ya, sur, lak da zaou an giz-se. Ha klask an tu. Sell mat eus an furmoù. Sell ta flourig. Ah, ya. Mat e vi morse. Noz vat dit bihan. Noz vat, tadig. Sam? Sam? Ober petra 'maout? Aet tad kuit diouzhin ha mamm-gozh? N'it ket kuit te ivez, sklaer? Mar plij. N'ez ket war-raok. Mar plij. Neuze tenn warnon ivez. Lost da vont. Lost da vont. Sam. Chris, lost da vont. Sam. Chris, da mar plij. Chut. Lak se warnout. Soñj 'teus pa zeu amañ gant tad pa oamp bihan? Dindan ar seizh amzer. Peurwisket. Ma digoù gantañ evit abuziñ an amzer. Kavet 'm eus traoù war e benn nevez a-walc'h zo. Trubuilh 'noa bet gant ar polis. Blanc? Aet oa ba tier tud. Traoù laeret. Sam. Deus peta te soñj war-benn deiz an tenn warnañ. Trouz ar geiel. Tra bet all. Nann, an trouz meken. Blam beta, a-bouez eo? Ma oa tad gant traoù maez a lezenn. Oa ket bet lazhet dre fazi, gav din. Marteze n'oa kemeret perzh ba traoù grevus. Ar c'hoant en bennak oa e varvfe. Mais te zo kap d'or an enklask. Douetañs 'm eus. Ha sur out 'teus ket soñj deus traoù all? Me 'm boa goulet groñs chom war an draezhenn ha gwelloc'h 'vije bet din mont ganeoc'h. Gina, met n'in ket d'an toull. Un tu 'vefe da skarzhañ da vat ar geiel-se? Ma c'hellfen liammañ anezhi ouzhin. Gina eo ma sikour, mar plij. C'hanta ar responterez Gina eo. Komzit 'ta goude ar son. C'hanta ar responterez Gina eo. Komzit 'ta goude ar son. Ret dit labourat. Ya, Karl zo o klask war ma lerc'h. Hag an dud a savfe goulennoù. Perak rik ar geiel? Renket eo. Ok. Anta, perak out deut? Mank rez din. Rez ket. Em davel ar sarjant evit adkregiñ ganti. Ha sur out out prest evit se? Petra a rafes-te endal? Chom ba'r gêr o truantal dit? Pe dont da glask kavout an neb n'oa bizet ac'hanout gant ur geiel? Ur gwir choaz. Petra zo ganit? Ah, benveg Stevie Rose. Karl 'neus furchet ar bladenn galet ha karget on-me bet da gas anezhañ da Batricia. Spontus eo hi. Ya, keno. Keno. C'hanta, Ruby, pelec'h 'mañ mammig? O telefoniñ. Tud all a zo 'ba gêr? Tad-kozh. Ret vo cheñch an annoioù war an oziel, ar an digwener d'an diwezhañ. Oh, daf ket ar boan. Gout a reomp pezo da cheñch. Grit war-dro a renkit an drare. Dont a rin da zin anezhe. Ha goul ur rañ vefe gwiriet an asurañsoù. Petra eo an niverenn neuze? Dale ganeoc'h. Petra? Da eizh hanter war en em gav. Bep eus an euriañ. N'oc'h ket ar glañvdiourez? N'on ket poliserez on. Kavet al lon-brein ha muntret ma mab. N'eo ket c'hoazh. Didalveloz. N'oc'h ket kozh evit bezañ flikez. Peseurt oc'h? Ur boliserez enklaskerez evit poent. Mont a ra? Galvet vo un bennak pe... Selaouit. Dipitus eo 'vije ket bet kavet lârer Stevie, aotrou Roz. Ma, kavet e lârer peget jaso ket trabet pout gwell biken neñv. Patricia a faot dezhi kaout justis. Ha pa vo roet dezhi, n'em santet ket gwell. Anat eo din. Va zad zo marvet pa oan bihan. Ha goût a rit piv oa? Gwyn Jenkins. A oa blenier karr-samm e vicher. Harzet anezhañ evit bezañ kaset traoù laeret meur a wech. Hag e vez zo bremañ polisier. Ma, bet daonet ba ivez paourkaezh den. Anv na? Ya, begwen eo. Gwastri, fiziap. Labouret na vitoc'h? Gwechall, gwechall. Houli ki oa bet, hein. Pell zo zo bri. Me soñj ho peus dioutañ. Sur, deus o mamm eo mat ker ahat. Petra? Blam petra va mamm? Deus a hont ur labouri er bar, ur plac'h a-benn, merzet vizet re ret. Pe mi hem de gozhel gaoutad, Linda lâret dezhañ. Sur oc'h peus ket soñj bet deus an traoù rai pe pegen alies labour evitoc'h? Douglas, a ya glañvdiourez? A ya houlz deoc'h da vont. Hor petra emaoc'h? Degaset 'm eus an urzhiataer Ruby n'eus digoret din. Perak war bar kroec'h? Douglas 'noa galvet soñjet 'm eus c'hallen sikour. Kavet 'peus un anv evitañ? Karl oa ket er burev C'hall prouiñ war lec'h all peseurt istor gant hezh? Start goût. Goût werit traoù zo splann. Ran ket? Ne fer ket ho kontañ gaou? Lârit 'ta. Nann. Piv eo suspet? Me 'mo e anv sklaer? Den ebet. Gredan ket ac'hanoc'h. Met gwir eo. Piv? Piv eo? Rhys, Rhys Morris. Rhys Morris, Kavna. Sac'hadig-koc'h. Skarzhet 'peus ma zraoù. Blam oa zet kuit. Ya, me. Cheñch em eus soñj. N'halli ket chom. Em zi din-me? N'eo ket bremañ ken. Skarzhiñ ket ac'hanon re. Klaoustre? Goût a ran a-walc'h deus pep tra a rez. Deus ar merc'hed. Dir war da dal. Gwell em eus ar poltriji oa e stal ivez. Gwell em eus ne. Ha me, 'meus kavet kalz a zafar ez kambr, hein? Eurieroù a bep seurt! Laeret neuze, 'barzh stal Siemens, gav din. Hein? Gakaï poa graet a-raok foeltrañ ma stal, hein? A-raok 'tije ur geiel? Pelec'h 'mañ? Ouian ket deus... Ah. Ran ket! Gontez ket Meus ket gaou! n'ean ket n'eo ket gaou! Skarzh pell. Pak da draoù adarre, ha daou, hein? Klevet a rez? Ray? Lâret 'meus dit chom 'ba c'harr! Ray, laosk anezhañ! N'emellez ket, Linda! Droug 'neus ganit! Petra out d'ober? 'Teus ket emellañ! Selaou ac'hano 'ta! Mar plij, chom aze! Eñ hon eus klasket. O tont amañ en ur soñjal ne oa tra bet cheñchet. N'eo ket ur chañs all ganin. C'hallez kompren se. Me zo achu ar paotr. Achu da vat. Bet out re bell ganti. Mat vo, Kezik. Ya, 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 mat e vo. Graet 'neus droug dit? Hanta Gina. Gina Plermaut. Eomp zo da gaozeal kaskeloù, mar plij. Pelec'h 'mañ kuzhet? Piv? Gina. O kas an urzhiataer da Batricia Roz. Traoù a-dreuz? Kav anezhi, mat 'vo goude. Digarez, mamm. Vezez ket droch. Foxton zo pell. Anat ez eo gwelloc'h bezañ er gêr. Ha labour 'teus gant Simiañs? Gervel 'rin tuchant. Sur on 'vi tutaet en-dro. Unan eus o gwellañ implijidi out-te. Plijet 'vo Gina o klevet out deuet d'ar gêr. Nec'het 'oa-hi ganit. Disoñj tout pezh 'lâre. Gouzout a rez penaos 'vez? Goulonter an holl anezho. O vevañ amañ emañ c'hoazh. Gwelet 'moa anezhañ o tont tre dec'h. Ar vamm zo paouez mont. Tarzh a glask. Tu bennak Klerg Albert. Dibret oa an nor. Entra. Da grec'h. Ya. Na Sam? Petra fo dit gantañ? Me servicher eo. Pelec'h 'mañ? Just a-walc'h o klask gouzout an dra e oan. E servicher eo hervezi. Petra? Dousig ar penn ampechet biskoazh. Deuet eo a-benn, ur souezh. Amañ 'vit pakañ unan buan hag aes, hein. D'ur prac'h deut. Pedet da zont gant Sam. Amezeien a-feson, hein. Sukr pavan, dour ar plant. Pevare vo amañ. Oh, c'hoant da gaout, hein. Mat vo giz-se. Oh! N'eus ket tan 'ba an ti. Vimp ket laosket an-unan memestra. Ketamel. Nann 'vat. Azez. Emgav tichet tu bennak matre. Ne c'hellin ket chom. Geo gallout rez. Pa raio Sam vo ur zied pizza hag ur bann e vo, hein. Pe anv out plac'h. Ella. Chupenn vrav. O tont deus. Pe doare pizza blij dit? Gant kig moc'h. Chaosis. Brav e fer chupenn-se warnon. Mel pefe ket c'hoant gwiskañ anezhi neuze. Nann. Warnon vo kalz bravoc'h evit warnout. Gredan ket. Oh, trawalc'h ar merc'hed. Vezez ket mod-se, hein. Mel faot dezhi gwelet me ket. Laosk anezhi. Somebody should have told you if you wanna be a soldier, ain't nobody hold you. Sleeping with a gun. Fel a rhywun di rybuddio.